¿Qué clase de padre viste a su hija con un vestido de novia, solo para dejarla frente a la choza de un salvaje, en medio de la nieve? El caballo se detuvo sin ceremonia, y la figura que lo montaba apenas si se mantenía erguida. Catalina temblaba, no de miedo, sino de saber demasiado bien lo que significaba ese silencio. Nadie descendió con ella. Nadie pronunció su nombre. Una mano soltó las riendas, y en ese gesto estaba toda la condena. El animal giró, y el sonido de los cascos alejándose fue la única despedida que tuvo. Frente a ella, una puerta cerrada, una cabana de barro y madera ennegrecida por el humo. A sus espaldas, un bosque cubierto de blanco que no ofrecía camino de regreso. El vestido de su madre, bordado en hilos dorados, apretaba su cuerpo como una jaula. Una pieza de museo usada para castigar, no para celebrar. El frío no entraba por los pies, sino por la garganta, porque no había palabra que pudiera pronunciar sin quebrarse. Catalina se quedó de pie. No clamó, no lloró, no rogó. Solo dejó que el aire helado le cortara las mejillas mientras repetía en su mente las palabras que más veces había oído, incluso más que su propio nombre. Ningún hombre quiera jamás tocarla, ni siquiera uno salvaje. Pero lo que nadie supo, lo que nadie imaginó, es que esa noche no sería el final. Sería el principio. Porque lo que fue abandonado como despollo, lo que fue arrojado al olvido, lo que fue entregado a un extraño sin honor ni promesa, estaba a punto de desafiar el destino más cruel. No era hermosa, no era delgada, no era libre, pero su alma iba a encontrar hogar donde nadie la esperaba. Catalina nació una noche de lluvia, en una habitación demasiado grande para una sola cuna. Su madre apenas pudo sostenerla entre los brazos antes de quebrarlos para siempre. Su padre no lloró, dijo que era mujer, dijo que era grande, dijo que no importaba. Desde pequeña aprendió que existir no bastaba. En los pasillos de la mansión, se movía como un fantasma gordo al que nadie quería mirar. Su niñera le decía que no corriera, que no hablara fuerte, que no comiera tanto. A los 7 años ya entendía que su cuerpo era un error. A los 10, que su risa era escandalosa. A los 12, que su sola presencia podía arruinar una quena. La llamaban la hija inútil, no por maldad, sino por costumbre. Era la que no podía encajar en ningún molde, ni para ser presentada en los bailes de temporada, ni para ser enviada a un convento. Catalina escuchaba a las criadas susurrar detrás de las cortinas que su padre había perdido toda esperanza, que su única función era no avergonzar más a la familia. El retrato de su madre colgaba en el salón principal, rodeado de flores secas y polvo. Una mujer delgada, de cuello largo, ojos tristes y labios cerrados como promesa. Catalina se paraba frente a ese cuadro durante horas, intentando encontrar en sí misma alguna semejanza. Nunca la halló. Su padre, el conde Eloy de la Peña, era un hombre de reputación intachable, de voz templada y manos frías. Jamás levantó la voz con ella, tampoco la levantó para defenderla. Su silencio era el juicio más cruel que Catalina conoció. Cada vez que intentaba hablar con él, la mirada del conde pasaba a través de ella como si fuese parte del mobiliario. No le gritaba, no la golpeaba, simplemente no la veía. La única persona que le mostró alguna forma de afecto fue su hermana menor, Lucia. Pero incluso ese afecto tenía fecha de caducidad. Cuando Lucia cumplió 16 años, el padre organizó una fiesta espléndida. Todo estaba medido al detalle: las flores, los vestidos, los invitados. Catalina no estaba invitada. La dejaron subir al piso de arriba.
donde podía mirar desde la ventana cómo las luces bailaban en el jardín, pero no debía mostrarse. No debía recordarles a todos lo que no se debía mencionar. Esa noche desobedeció. Vestida con una túnica vieja, bajó corriendo las escaleras para entregar a Lucía un pañuelo que había bordado en secreto. Quería regalarle algo. Quería ser parte, aunque fuera por un segundo. Tropezó con el borde de la alfombra. Cayó. Cayó justo frente al altar floral que se había preparado para recibir a los pretendientes. El jarrón principal se rompió. Las flores cayeron como una lluvia trágica sobre el suelo de mármol. Hubo un silencio absoluto, luego una risa contenida, luego la humillación total. Lucía la miró con ojos abiertos por la vergüenza. El padre bajó los escalones con una lentitud que helaba la sangre. No gritó, solo la tomó del brazo y la llevó al despacho. Allí, Catalina no fue castigada, fue condenada. Él habló poco. Dijo que su presencia ya no podía ser tolerada, que su existencia había dejado de ser neutra y ahora era ofensiva, que había una forma de resolver esto de manera honorable. Catalina no entendió hasta que escuchó el nombre, un nombre que no conocía, un nombre que sonaba como piedra y fuego. Un Apache. No hubo discusión, no hubo súplica. Catalina salió del despacho sin lágrimas, con el estómago helado y los pasos vacíos. Esa misma noche, escuchó a las criadas murmurar el resto de la condena, que sería enviada lejos, que se casaría con un apache, uno de los que habían firmado tregua con el ejército pero seguían siendo mirados como bestias, que sería la forma perfecta de limpiar el apellido, de esconder la vergüenza tras una unión diplomática. Ella no entendía por qué alguien como ella aceptaría. Pero pronto comprendió que la pregunta era otra porque su padre pensaba que un hombre al que habían enseñado a matar, a sobrevivir en el desierto, a desconfiar de los blancos, podría ser lo bastante cruel como para recibirla. Era una transacción sin amor, sin religión, sin ley. En los días siguientes, la vistieron como a una viuda disfrazada de novia. El vestido era de su madre, ajustado por manos frías que no sabían medir ternura. El cor se la apretaba hasta el límite del vómito. Le dieron un velo, unas joyas antiguas, y la metieron en una carreta cubierta. Durante el viaje, nadie le habló. Solo escuchaba el crujido de las ruedas, el relincho de los caballos, el eco de las palabras que ya se habían quedado grabadas en su piel. No eres digna de este nombre, pero al menos servirás para algo. Al llegar al borde del territorio apache, la bajaron del vehículo como quien descarga un fardo incómodo. Le dijeron que la esperarían unas horas más allá, para asegurarse de que no intentara volver. La dejaron sola, con el vestido sucio, el rostro expuesto y un silencio tan vasto que hasta los cuervos parecían calar. Frente a ella, un hombre moreno, alto, de rostro impenetrable, la observaba sin moverse. No hizo gesto alguno, no tendió la mano, no preguntó su nombre. Solo la miró con la misma expresión con la que uno mira el fuego con respeto, con desconfianza, con distancia. Catalina no bajó la vista, no porque fuera valiente, sino porque ya no sabía cómo rendirse. En ese instante, no sintió que la estaban entregando a un hombre. Sintió que la estaban abandonando al destino. Una cabana solitaria, alejada del resto, bajó sin decir nada. Luego, esperó a que ella descendiera sola. Catalina lo hizo con torpeza, sintiendo cómo sus piernas temblaban no de miedo, sino de agotamiento. Él abrió la puerta, no la invitó a entrar, simplemente señaló con la cabeza, como quien indica dónde debe colocarse un objeto. Catalina cruzó el umbral sin mirar atrás. Dentro,
La cabana era sencilla, una manta de piel sobre un rincón de tierra apisonada, una hoguera apagada, unos utensilios colgados de las vigas, y silencio, silencio como un manto denso. La dejo sola. No quiero la puerta con llave. No pronuncio palabra. Catalina se sentó en el suelo. El corche le cortaba la respiración, así que comenzó a soltarlo. Con manos entumecidas, cuando logró aflojarlo, respiró por primera vez como una mujer sin nombre, sin apellido, sin función. No lloró. Había aprendido que el llanto era inútil cuando no había nadie para consolar. Esa noche, durmió en el rincón más oscuro, con el vestido aún puesto, el cuerpo hecho nudo y los ojos abiertos. Esperó el sonido de unos pasos, el peso de un cuerpo ajeno, el dolor inevitable. Pero nada vino. Solo el viento que entraba por las rendillas de la madera y el crepitar lejano de una lama en otra cabana. No sabía si esa ausencia era clemencia o desprecio, pero sabía que dolía. Al amanecer, Catalina despertó con el cuerpo entumecido y los labios partidos por el frío. La chimenea seguía apagada. No había mantas. No había señales de que alguien hubiese regresado durante la noche. Se incorporó lentamente, con el vestido arrugado y la piel pegajosa del sudor helado. Salió de la cabana. El hombre estaba a unos metros, cortando leña. Movimientos firmes, controlados, sin mirar en su dirección. Él se quedó de pie, esperando alguna instrucción, alguna palabra, algún indicio de lo que debía hacer. Pero él no dijo nada. Después de un rato, le arrojó una pequeña bolsa de cuero. Dentro había pan seco, un trozo de carne curada y una vasija con agua. Catalina entendió que eso era lo que le correspondía. No una bienvenida, no una conversación, solo lo mínimo para no morir. Ese día y los que siguieron se repitieron con la misma frialdad ritual. El hombre salía temprano, trabajaba, cazaba, regresaba al anochecer. Dejaba comida cerca de la entrada. Entraba, comía en silencio, dormía en un rincón distinto del suyo. Ni una palabra, ni un roche, ni una mirada sostenida. Catalina comenzó a preguntarse si estaba siendo castigada o simplemente ignorada. Se sentía como una prenda dejada a secar al sol, sin dueño, sin utilidad. No temía por su vida, temía por su inexistencia. Y sin embargo, había algo distinto en esa indiferencia. No era como la de su padre, que venía con desprecio disfrazado de honor. No era como la de su hermana, que dolía porque alguna vez fue tibia y luego se volvió hielo. Esta indiferencia era otra cosa. Era silencio sin juicio. Era una ausencia que no acusaba. Una noche, al observar al apache sentado junto al fuego, afilando su cuchillo sin levantar la vista, Catalina comprendió que no estaba frente a un enemigo. Estaba frente a alguien que tampoco había sido enseñado a nombrar lo que no entiende. Por primera vez en su vida, su presencia no provocaba burla, ni lástima, ni corrección. Solo era. Y aunque eso no bastaba para sanar, bastaba para quedarse un día más. Catalina comenzó a moverse dentro de la cabana como un animal que aprende el espacio por instinto. Al principio, solo para limpiar el polvo, para no volverse loca entre las paredes mudas. Luego, por necesidad, aprendió a mantener el fuego encendido, a racionar el agua, a cortar la carne seca sin romperse los dedos, no por gratitud, no por amor, solo por no desaparecer. El hombre, cuyo nombre aún no conocía, la observaba en silencio. No intervenía, no corregía, solo la miraba de reojo cuando ella salía a buscar leña o cuando se agachaba a encender la llama. No había agresión en su mirada, pero tampoco amabilidad.
Era una mirada que no temía, que no juzgaba, que simplemente estaba. Una mañana, cuando el viento soplaba tan fuerte que las ramas gemían, Catalina salió a llenar un cántaro y resbaló sobre el hielo. Cayó de lado. El agua se derramó y su rodilla golpeó una roca. Gritó, no por el dolor, sino por la rabia de estar siempre cayendo, siempre sola. Él llegó rápido, pero no corrió. Se detuvo a 1 metro de ella. No extendió la mano. No la levantó. Solo cortó una rama larga. La afiló en silencio y la colocó delante de ella, como si dijera hazlo tú. Catalina lo miró, entre lágrimas y lodo, con los labios partidos. No era crueldad lo que había en sus ojos. Era algo peor. Era fe. Fue la primera vez que alguien creyó que podía levantarse sola. Ese gesto, tan simple, perforó algo dentro de ella. Con las manos temblorosas, se aferró a la vara y se incorporó. Dolía, pero dolía distinto. Dolía como crecer. Después de ese día, las cosas cambiaron lentamente, sin ceremonia, sin palabras. Él comenzó a dejarle parte de las presas que cazaba, no los restos, sino los cortes más tiernos. Cuando la veía temblar en la noche, le acercaba una manta. A veces, sin mirarla, le empullaba un tazón de caldo caliente cerca del fuego. Nunca habló, nunca explicó, solo ofrecía con gestos pequeños una forma de existencia compartida. Catalina, que había pasado toda su vida siendo invisible o indeseada, comenzó a leer esos gestos como un lenguaje nuevo, uno donde no era necesario disculparse por ocupar espacio, uno donde no se le exigía belleza, ni obediencia, ni silencio artificial, solo presencia. Comenzó a observarlo con la misma atención con la que antes estudiaba los bordados finos o los libros de oración. Sus manos eran grandes, curtidas por el trabajo, pero se movían con una precisión casi ritual. Sabía dónde pisar para no hacer ruido. Sabía cortar carne sin desperdicio. Sabía cuándo hablar, eligiendo no hacerlo. Una tarde, mientras él afilaba una piedra para su lanza, Catalina se atrevió a sentarse más cerca del fuego. Él no la miró, pero tampoco se alejó. En ese espacio compartido, sin palabras, él la sintió por primera vez que el silencio no tenía que ser castigo. Podía ser compañía. Pasaron semanas así, una coreografía muda en la que cada uno conocía el ritmo del otro. Catalina aprendió a leer el cielo para saber cuándo lo vería. Aprendió a distinguir los pasos del hombre del resto de los sonidos del bosque. Y, sobre todo, aprendió que su valor no dependía de lo que el otro esperaba de ella. Un día, al volver con un haz de lana sobre los hombros, tropezó con una raíz y cayó. Esta vez no gritó. Esta vez se incorporó sin ayuda. Se sacudió el barro y siguió caminando. Él la había visto, y cuando pasó junto a él, por primera vez, le sostuvo la mirada. No había sorpresa en sus ojos. Había reconocimiento. Catalina no supo qué era exactamente lo que él había visto en ella. Solo supo que ya no era la misma. Esa noche, mientras se acostaba sobre su manta, con el cuerpo agotado pero el alma inquieta, entendió algo que ninguna doncella le había enseñado jamás, que miradas que no buscan corregirte, ni salvarte, ni poseerte. Solo verte. Y que ser vista, sin juicio, puede ser el primer paso hacia la libertad. Catalina despertaba cada vez más temprano, no por obligación, sino porque el silencio del amanecer era un lugar donde empezaba a reconocerse. Encendía el fuego antes que él saliera a cazar. Recogía agua sin que nadie se lo pidiera. Y organizaba los objetos de la cabana como si al ordenar el entorno también pudiera ordenar su alma.
Había algo en esa rutina que curaba sin palabras. El hecho de no tener un espejo la liberaba del juicio. El hecho de no tener que responder a un nombre cada vez que alguien necesitaba una criada, una hija, una excusa, la convertía en alguien distinta. Aún no sabía quién. Pero ya no era la mujer que había bajado la cabeza frente a su padre. Comenzó a aprender los nombres de las plantas locales. Una anciana apache, de mirada afilada y manos huesudas, aceptó enseñarle sin una sonrisa, pero con una paciencia que ninguna institutriz europea jamás tuvo con ella. Catalina memorizaba cada joya, cada raíz, cada infusión que podía calmar la fiebre o aliviar un estómago herido. La mujer le dijo un día, mientras molían juntos corteza seca, una frase que se quedó grabada en su pecho como una plegaria. Solo el alma que sabe lo que es no ser amada, sabe cómo amar sin juicio. Catalina no respondió, solo bajó la cabeza, porque entendía demasiado bien. Las manos se le llenaron de calos, pero por primera vez no sintió vergüenza de mostrarlas. Aprendió a coser, no encajes de salón, sino ropa útil para el invierno. Aprendió a preparar tortillas de maíz sin quemarlas. Y cuando un niño se acercó un día a tocar su cabello suelto, no se apartó, se rió. Una risa breve, honesta, que la sorprendió más a ella que al niño. Tolai, porque finalmente supo su nombre al escucharlo en labios de otros, comenzó a regresar antes del anochecer. A veces con animales, otras con heridas. Nunca se cuellaba, pero un día volvió collando, el brazo izquierdo colgando con una herida abierta que dejaba ver la carne. Catalina no esperó instrucciones. Lo hizo sentarse junto al fuego. Preparó una infusión con corteza amarga y raíces frescas, y limpió la herida con manos firmes. Él no protestó, no desvió la mirada. Cuando ella terminó de vendarlo, él simplemente la observó. Largo, profundo, como si estuviera reconociendo algo que no sabía que había estado buscando. Esa noche, ninguno durmió. Pero tampoco se tocaron, no hicieron promesas, no pronunciaron confesiones. Solo permanecieron uno frente al otro, con la llama temblando entre ambos, respirando el mismo aire, como si el mundo por fin hubiera encontrado una pausa donde nadie debía ser más que lo que era. Catalina empezó a entender que no todos los silencios eran iguales. Había silencios que mutilaban, como los de su padre, cargados de juicio y vergüenza. Y había otros como este, tejidos con respeto, donde cada ausencia de palabra era una forma de presencia. Después de aquella noche, no cambió nada de forma evidente. Tolai seguía saliendo al bosque. Ella seguía con sus tareas diarias. Pero algo invisible se había instalado entre ellos. Una complicidad muda. Una ternura que no necesitaba ser declarada. El espacio que compartían ya no era ajeno. Era hogar. Una mañana, mientras Catalina lavaba ropa junto al río, sintió que el agua no estaba tan helada. Las primeras señales de la primavera se insinuaban entre los árboles. Miró sus manos sumergidas, más fuertes, más morenas, más vivas que nunca. No se reconocía del todo, pero por primera vez no sentía urgencia por definirse. Ese día, al regresar a la cabana, encontró sobre la mesa un pequeño objeto de madera talada, un colgante con formas geométricas, sin adornos. No tenía valor de oro ni de herencia, pero era claro que había sido hecho a mano, con tiempo, con intención. No había nota, no había explicación, solo la presencia silenciosa de un gesto. Lo tomó entre los dedos, lo observó, y en vez de llorar, sonrió.
No era un regalo en el sentido tradicional, era una afirmación, un reconocimiento. Esa noche, al acostarse, ya no se envolvió en la manta como escudo. Lo hizo como quien habita su propio cuerpo sin pedir permiso. Sintió que, por primera vez, su carne no era un castigo, su piel no era una vergüenza, su respiración no era una deuda. La mujer que había sido enviada como carga inútil, ahora sabía preparar fuego, sanar heridas, alimentar bocas, pero más que eso, había aprendido a escuchar el mundo sin necesidad de validación. Había aprendido a mirar a alguien sin miedo y a dejarse mirar sin desaparecer. Catalina no se convirtió en otra persona. Se descubrió como la que siempre había sido. Y eso fue suficiente. La primavera trajo consigo colores que Catalina no recordaba haber visto jamás. Los árboles florecían sin pedir permiso. Las aves cantaban sin ser decorado de ningún salón. La aldea retomaba un ritmo más vivo, y Catalina ya no era una sombra extraña entre ellos. No era familia, pero tampoco era extranjera. Había niños que corrían a su lado, mujeres que le enseñaban nuevas palabras, hombres que la saludaban con un leve movimiento de cabeza. Tolai seguía igual de callado, igual de presente. Catalina ya no contaba los días, solo vivía. Hasta que una mañana, el polvo levantado por los caballos anunció lo que el viento no se atrevía a decir. Un carruaje elegante, con escudo de familia grabado en los laterales, se detuvo al borde del territorio. De él descendió un hombre vestido de negro, con el rostro agrietado por los años y la soberbia intacta. Era su padre. Catalina lo observó desde la distancia. El corazón no se le aceleró. La sangre no se le heló. Solo una calma extraña la envolvió, como si la tierra la afirmara en su sitio, recordándole que ella no pertenecía a ese mundo de mármol y vergüenza. El conde no tardó en exigir verla. Usó palabras como reconciliación, honor, familia. Dijo que las cosas habían cambiado, que su hermana menor había muerto en el parto, que la familia necesitaba sanar heridas y recuperar lo que había sido mancillado. Dijo que Catalina debía volver. El lo escuchó en silencio, no interrumpió, no le loró, no buscó los ojos de Tolai, que estaba a pocos pasos, sin moverse. Cuando el padre terminó su discurso, Catalina le ofreció un té caliente, no como un gesto de obediencia, sino de hospitalidad apache. El hombre lo rechazó, ofendido. No entendía, no podía entender. «Has cambiado», murmuró con una mezcla de repulsión y desconcierto. «No», respondió Catalina, por primera vez sin temblar. «Por fin soy». El conde la miró como si no la reconociera, como si esa mujer, de vestido sencillo, cabello recogido sin joyas, manos con cicatrices de trabajo, no pudiera ser la misma hija que él había entregado como castigo. Pero lo era. Solo que ahora su voz tenía raíz, su espalda no se curvaba, y su silencio no era sumisión, sino elección. Catalina lo relevó a caminar por los alrededores, sin explicar nada. Le mostró el río donde lavaba la ropa, el campo donde recogía hierbas, la choza donde aprendió a encender fuego sin ayuda. Cada paso era una afirmación de lo que había construido con sus propias manos. Él no dijo nada, pero su rostro lo gritaba todo aquello no podía ser digno de una mujer de su sangre. Antes de marcharse, intentó una última vez. Prometió que le devolvería su lugar, que su cuarto seguía intacto, que incluso se podría arreglar un matrimonio más conveniente, que nadie tendría que saber, que todo podría olvidarse. Catalina lo escuchó con los ojos fijos en la línea del horizonte. «No quiero que lo olviden», dijo con calma.
Quiero que recuerden que me fui, que me dejaron, y que aprendí a no necesitar su regreso. El condenó la abrazó, no pidió perdón, solo subió al carruaje y partió con la dignidad de quien ha perdido, pero aún no sabe cuánto. Esa noche, Tolai se sentó junto a ella, más cerca que nunca. No le pregunto si estaba bien. No le pregunto si se quedaría. Solo le tendió una cuerda de cuero entre las manos, en el extremo, un pequeño nudo. ¿Qué significa? Susurró Catalina. Tolai respondió sin mirar. Significa que no tienes que explicarlo. Ella cerró los ojos, porque sí, porque no necesitaba más. Porque por fin, alguien entendía que hay decisiones que no se toman por amor ciego, ni por rencor, ni por orgullo, sino por libertad. Los días que siguieron no trajeron cambios drásticos. No hubo celebraciones, no hubo anuncios, solo la continuidad serena de una vida que por fin se sentía suya. Catalina seguía despertando con el alba, preparando el fuego, recogiendo agua, escuchando los pasos de Tolai que se alejaban y regresaban con la misma constancia de quien sabe dónde quiere estar. Ya nadie la llamaba Catalina, el nombre había quedado atrás, en otra vida. Entre los niños de la aldea, empezó a circular un nuevo nombre. Dijo con respeto y cierta admiración infantil Yakailu. Preguntó qué significaba y una anciana se lo susurró al oído. Como un secreto sagrado la mujer que sabe escuchar el fuego. Catalina lo repitió en voz baja, no para apropiarse de él, sino para honrarlo, porque solo quien ha vivido en el frío más hondo entiende la lengua del fuego. No hubo boda, no hubo anillos, solo una cuerda de cuero que Tolai dejó colgar de la entrada de su choza, tejida con 3 nudos que no representaban pasado, presente y futuro, sino tierra, viento y permanencia. A veces, en las noches de viento suave, ella se acercaba a tocarla, no como un símbolo de posesión, sino como una promesa de no partir. Una mañana, mientras extendía mantas recién lavadas sobre las piedras calientes, Catalina vio a un grupo de mujeres acercarse. Le traían hierbas, lanas, semillas. No hablaron mucho. Solo se sentaron a hilar junto a ella, como si hubieran estado haciéndolo toda la vida. Ella no lloró, pero en el fondo de su pecho, algo se deshizó, como si el lugar que siempre había buscado, ese rincón del mundo donde no se le exigiera ser otra, donde no fuera una carga ni una sombra, hubiese existido siempre en ese silencio compartido. A veces, cuando el sol caía y el fuego crepitaba, Tolai le hablaba, palabras sueltas, breves, pero llenas de verdad. Una noche, sin mirar al cielo ni al suelo, le di yo simplemente. ¿Cuándo llegaste? Pensé que venías a morir, pero solo venías a nacer. Catalina no respondió. No lo necesitaba, porque sabía que era cierto. Porque cada cicatriz en sus manos hablaba de nacimiento. Porque cada silencio compartido era una cuna que la sostenía sin pedirle belleza ni obediencia. Una tarde, caminó sola hasta la colina donde el viento soplaba con más fuerza. Desde allí se veía el río, los campos, las chozas, los niños corriendo. Se sentó en una roca, con el cabello suelto y el rostro alzado. No pensó en el pasado, no maldijo a nadie, solo respiró. En ese instante no era hija, no era esposa, no era castigo. Era simplemente una mujer. Una mujer que, sin ser hermosa, sin ser delgada, sin ser libre según los términos de otros, había encontrado hogar en el lugar más improbable, donde nadie la esperaba. Y a veces, solo a veces, eso es exactamente donde pertenece el alma. Si esta historia rozó tu corazón, si alguna vez sentiste que no encajabas, que no era suficiente,
o que tu valor dependía de la mirada de los otros. Recuerda a Yaka Ilu. Recuerda que no siempre se trata de ser querida. A veces basta con dejar de esconderse. Y si conoces a alguien que necesita escuchar esto, comparte esta historia. Suscríbete a La Última Mirada para seguir descubriendo las vidas que el mundo quiso olvidar, pero que nunca dejaron de arder. Porque algunas almas no piden permiso para quedarse. Solo encienden su propio fuego.